اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Apa khabar pelajar-pelajar sekalian? Diharap antum semua di dalam keadaan sihat sejahtera dan ceria selalu. InsyaAllah pada hari ini kita akan mempelajari sesuatu yang baru daripada buku Iqra kita. Untuk itu, teruskanlah menyaksikan video ini. Baik, Alhamdulillah. Pada sesi kali ini kita akan cuba mempelajari mengenal 5 huruf ini dalam keadaan tulisan bersambung, iaitu huruf ba, huruf ta, huruf sa, huruf nun dan huruf ya. Nah, bila masa huruf-huruf hijaiyah ni ditulis dalam tulisan bersambung, huruf-huruf ini boleh mengalami beberapa perubahan. Ada yang berubah sedikit sahaja dan ada yang berubah banyak sekali. Tapi kali ini kita fokuskan kepada 5 huruf ini dulu, ya. Berkenaan tentang huruf ba, huruf ta, huruf sa, huruf nun, huruf ya. Yang di sebelah sini adalah bentuk asal huruf-huruf ini yang kita sering lihat ketika kita mempelajari Iqra 1. Nah, saya bagikan papan tanda ini ataupun papan putih ini kepada 1, 2, 3, 4 bahagian. Jadi untuk kita faham kenapa saya bagikan kepada 4 bahagian adalah row yang pertama di situ adalah bentuk asal ataupun bentuk asli huruf-huruf hijaiyah sebelum huruf-huruf ini ditulis dalam keadaan ataupun dalam tulisan bersambung. Row nombor 2 menunjukkan bila masa huruf-huruf ini ditulis dengan tulisan bersambung dan bagaimana bentuk huruf-huruf ini bila dia di awal perkataan. Dan row di sini pula menunjukkan bagaimana huruf-huruf ini berubah dalam tulisan bersambung bila dia berada di tengah-tengah perkataan. Dan row yang terakhir ini pula menunjukkan perubahan yang terjadi kepada huruf-huruf ini dalam tulisan bersambung apabila huruf-huruf ini berada pada kedudukan yang terakhir ataupun last position dalam satu-satu perkataan. Baik, kita lihat tentang huruf ba dahulu. Nah, huruf ba yang kita kenal dalam Iqra 1 seperti ini. Nah, bila ditulis dalam keadaan tulisan bersambung, perubahan apakah yang terjadi pada huruf ba? Sedikit saja, iaitu bila dia berada dalam awal perkataan, bentuk huruf ba menjadi seperti ini. Dan kemudian bila dia tengah-tengah pun sama. Lebih kurang atau bukan lebih kurang, sama, identically sama. Dan bila huruf ba berada di posisi atau position, last position dekat satu-satu perkataan, dia akan balik asal kepada bentuk dia. Bentuk dia yang seperti ini. Itulah yang terjadi ataupun perubahan yang terjadi pada huruf ba dalam tulisan bersambung. Nah, bila dia berada di awal kalimat, di tengah-tengah kalimat ataupun di akhirnya. Begitu juga yang terjadi pada huruf ta, huruf sa, iaitu bila huruf ta berada di awal kalimat, bentuk dia sama seperti huruf ba tadi, cuma dia mempunyai 2 titik di atas. Bila huruf ta berada di tengah-tengah, bentuknya pun sama seperti huruf ba di atas tadi, cuma dia mempunyai 2 titik di atas. Kalau ba cuma 1 titik. Dan bila huruf ta berada pada
position yang penghabisan ataupun last position, dia balik semula kepada bentuknya yang asal. Sama juga yang terjadi kepada huruf ta. Bentuk dia yang pada awal perkataan, bentuk dia seperti ini. Macam huruf ba, macam huruf ta. Tak ada beza, cuma titiknya. Dan bila dia berada di tengah-tengah, bentuknya pun sama. Ya, ini separuh dari badan dia. Itu juga yang terjadi pada huruf ba, terjadi pada huruf ta, dan juga terjadi juga kepada huruf ta. Dan bila huruf ta berada pada posisi yang terakhir, dia balik semula kepada bentuknya yang asal. Nah, kalau kita lihat dalam tulisan bersambung ini, ya, rata-rata perubahan yang terjadi adalah pada bentuknya. Bentuknya sahaja. Tapi ada beberapa faktor yang kekal yang dapat membantu kita untuk mengenal apakah huruf ini, iaitu yang pertama adalah tentang titiknya. Bentuk berubah pada huruf ba dalam tulisan bersambung, di awal kalimat, di tengah-tengah. Tapi yang tak berubah titiknya. Ba bentuknya berubah daripada panjang jadi pendek, tapi titiknya tetap satu. Begitu juga dengan huruf ta, begitu juga dengan huruf ta. Jadi dengan ada faktor perubahan, dengan ada satu faktor yang tidak berubah ini, kita gunakan faktor tersebut untuk membantu kita mengenali huruf apakah ini apabila mereka ditulis dalam tulisan bersambung. Itu dia huruf ba, itu dia huruf ta, itu dia huruf ta. Nah, kepada huruf nun pula, mari kita lihat tentang huruf nun. Kita tahu huruf nun dalam pembelajaran Iqra buku 1 bentuknya seperti ini. Badannya melengkung ke bawah, seperti macam mangkuk. Nah, bila dia ditulis dalam keadaan tulisan bersambung, huruf nun bentuknya bila dia di awal perkataan ataupun starting point, at the beginning of a word. Bagaimana bentuk nun dalam tulisan bersambung, bila dia berada di awal kalimat, bentuk dia sama seperti ba, ta juga dengan huruf ta, iaitu begini saja. Dan apa yang kekal? Yang kekal titiknya. Titiknya satu itu tetap tidak berubah. Yang berubah bentuknya sahaja. Jadi ini nun di awal kalimat. Bagaimana pula nun di tengah-tengah? Sama seperti huruf ba, huruf ta, huruf sa. Bentuk dia pun sama. Yang kekal adalah titiknya saja yang tak berubah. Satu titik. Dan bila huruf nun berada pada posisi yang terakhir ataupun last position dalam satu-satu perkataan, ia kembali semula kepada bentuknya yang asal, seperti mana yang kita lihat di row number pertama ini. Ya. Itu yang terjadi pada huruf nun. Tentang huruf ya, kita lihat pula pada huruf ya. Inilah huruf ya yang kita tahu bentuknya yang asalnya seperti ini. Ini huruf ya. Nah, bila huruf ya ditulis dengan tulisan bersambung, ya, ia akan mengalami sedikit perubahan, iaitu bentuknya berubah. Bentuknya yang seperti ini, yang seperti macam S ini, akan berubah. Berubah bagaimana? Sama yang seperti huruf ba, huruf ta, huruf sa dan juga huruf nun. Macam mana tu? Bentuk dia berubah menjadi begini. Bila di awal kalimat, bentuk dia berubah menjadi macam gini. Sama kan seperti ba, ta, sa dengan huruf nun. Cuma yang kekal apa? Dua titiknya di bawah itu dikekalkan. Dan bila di tengah-tengah bagaimana pula? Bila di tengah-tengah, dia pun seperti huruf ba, huruf ta, huruf sa dan huruf nun. Bentuk dia seperti ini. Dan diberikan titiknya yang dua itu. Jadi bentuknya saja berubah. Bentuknya yang seperti S berubah seperti ini, seperti ini. Tapi ada satu faktor yang tak berubah. Dan kita gunakan faktor itu untuk mengenal huruf apakah ini. Bentuk dia macam bentuk apa? Bentuk dia macam huruf nun, macam huruf sa. Tapi dia ada titik di bawah. Kita tahu dalam pembelajaran huruf-huruf hijaiyah, tak ada satu huruf pun yang bentuknya atau yang titiknya sama dengan huruf lain. Semuanya berbeza. Jadi kita tahu yang titik dua di bawah hanya satu je, iaitu huruf ya. Jadi kita gunakan faktor itu untuk membantu kita mengenali huruf ya dalam tulisan bersambung. Nah, ini ya di awal perkataan, ini ya di tengah-tengah. Bagaimana pula bila ya berada di akhir perkataan? Untuk ya
bila dia berada di akhir perkataan, dia mempunyai dua bentuk. Satu, sama ada dia patah balik kepada bentuknya yang asli seperti ini, atau kita bagi satu contoh, itu yakni huruf ba, huruf kaf dengan huruf ya disambungkan. Ini ba, ini kaf, ini ya. Sebagai contoh, bakaya. Tak nampak pula kalau tulis kat situ. Bukan bakaya, zakaya, maaf. Okey, huruf zai, huruf kaf dan huruf ya. Seperti dalam buku Iqra kita ni, zakaya. Saya bagikan dua. Iaitu huruf ya, bila dia berada di akhir perkataan, ia boleh berbentuk dengan bentuk salah satu daripada dua bentuk ini, iaitu sama ada dia patah balik pada bentuk yang asal ataupun dia bentuk seperti ini. Sebentuk dia seperti ini, mangkuk dia saja. Ini ya ni, cuma kepala dia tak ada. Untuk yang bawah ni, kepala dia yang ke atas ni tak ada. Badan dia saja. Dan satu lagi poin untuk ya, huruf ya saja, bila dia berada di akhir, posisi yang terakhir dalam mana-mana perkataan, titiknya yang kedua tu sengaja tidak didatangkan. Itulah perubahan yang terjadi pada huruf ya. Bila dia berada dalam tulisan bersambung. Ini huruf ya yang asal. Ini huruf ya yang asal. Ini huruf ya dalam tulisan bersambung dan bila dia berada di posisi yang awal. Ini huruf ya berada di tengah-tengah perkataan. Dan bila huruf ya berada pada akhir perkataan, bentuk dia sama ada seperti ini, bentuk yang asal, cuma tak ada titik, sengaja tidak didatangkan titiknya. Dan kemudian sama ada bentuk atas atau bentuknya yang di bawah. Seperti zakaya. Yang terakhir ini adalah huruf ya. Bentuknya seperti itu. Kepalanya tak ada, tapi badannya yang melengkung besar itu didatangkan, cuma titiknya juga tidak diberikan. Jadi ya, bila dia berada di akhir, posisi yang terakhir, tidak ada titiknya duanya itu, tidak didatangkan. Jadi itulah dia. Mudah-mudahan dapat membantu antum untuk mengenali 1, 2, 3, 4, 5 huruf ini dalam tulisan bersambung, iaitu huruf ba, huruf ta, huruf nun, huruf ya. Wallahu ta'ala a'lam. Tata, tada, baro, bawa, baba, baza, taro, taza, basa, taza, sasa, zasa, ba'a, ba'ata, ta'a, ta'ata, saba, saro, baro, tawa, toha, jama, kana, sa'a. Nanana, natana, nababa, banana, nabata, banata, tabana, nataba, robana, banaro, bazana, nabaza, badaro, nazaro, zahaba, wanaza, zaroha, naza'a, naba'a, naba'a, sabata, tasaba, wana'a, nawafa, badana, danata, wanana, nawana. Robaya, yabaro, ronaya,
yanara, bayana, nabaya, yadana, danaya, zahaba, nazala, nazara, yadaya, azara, batara, zayana, zanaya, athasa, sanaa, ya'aba, ayata, razaqa, nazara, ataya, wanada, yayaya, fataya, sayala, yasara. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kali ini kita akan mempelajari untuk mengenali huruf jim, huruf ha dan juga huruf kha. Mengenali huruf-huruf ini dalam keadaan tulisan bersambung. Nah, kita lihat huruf jim dahulu, iaitu huruf jim seperti huruf-huruf yang kita baru pelajari tadi juga mengalami sedikit ataupun perubahan apabila ditulis dengan tulisan bersambung. Ini di row pertama ini adalah bentuknya yang asal. Ini bentuk asal huruf jim. Nah, bila dia ditulis dengan tulisan bersambung, bila huruf jim di awal perkataan, bagaimana bentuknya? Bentuknya seperti ini. Itulah dia huruf jim. Dan diberikan titiknya di bawah ini. Bila dia di tengah-tengah, bentuknya pun sama dan titiknya juga diberikan satu di bawah ini. Dan bila dia berada di last position, huruf jim balik semula kepada bentuknya yang asal. Jadi itulah yang terjadi kepada huruf jim, iaitu bentuknya saja berubah. Ini perubahan yang boleh kita katakan part yang ini, this part, they take it away. Okay, they remove it. They take it away. On this part dia orang buat perubahan. Yang kekal ini, yang ke atas ni yang kekal. Ini dia. Dan juga titiknya. Jadi ada dua faktor yang kekal untuk huruf jim, dan kita gunakan dua faktor ini untuk mengenali huruf jim di awal perkataan, di tengah perkataan, dan kemudian di akhirnya dah pun kita kenal bentuknya seperti itu dalam tulisan bersambung. Bagaimana pula tentang huruf ha dan huruf kha? Sama seperti jim, huruf ha bila ditulis dengan tulisan bersambung, bentuknya bila dia berada di first position seperti itu. Dan bila dia berada di tengah, seperti huruf jim juga seperti itu. Dan bila dia berada di akhir, bentuknya kembali kepada original shape seperti itu. Dan kita tahu huruf ha tidak ada apa-apa titik. Bagaimana pula huruf kha? Sama, iaitu perubahannya seperti huruf jim, huruf ha. Bentuk dia seperti ini, dan titiknya yang satu itu dikembalikan. Untuk huruf kha dalam tulisan bersambung, bila di tengah-tengah atau in the middle, bentuknya seperti ini. Sama seperti jim dan ha. Dan huruf kha pun ada satu titik, tapi di atas, huruf jim satu titik di bawah. Dan bila huruf kha berada di last position, ia kembali semula kepada bentuknya yang asal seperti ini. Nah, inilah dia perubahan yang terjadi pada huruf jim, huruf ha dan huruf kha apabila ditulis dengan tulisan bersambung. Baja, jaba, khoda, nada, saja, hawa, khoza, yata, naja, haya, jasa, yasha, matha, roso, yado, khoto, zona, da'a, ghaza, nafa, yaqa, jaka, khala, yaya, hadha,
yatama, najaha, jaya. Alhamdulillah. Nah, begitulah perkongsian yang dapat kita lakukan pada hari ini. Mudah-mudahan insya-Allah dengan izin Allah kita ketemu pada lain kesempatan di masa-masa yang akan datang untuk mempelajari mata pelajaran yang lain dalam pembelajaran Iqra buku 2. Untuk itu marilah kita akhirkan majlis kita dengan tasbih kafarah dan juga surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim.